Jadi ibadah kemarin itu ada yang maksudnya ibadah ubudiyah itu yaitu hamba yang melaksanakan sunnatullah dan sunnah Rasulullah. Lalu itulah dikatakan ibadah. Kemarin sudah kita ketahui ibadah itu ada kalanya ibadah syariat, ada kalanya ibadah thariqat, dan ada kalanya ibadah hakikat, dan ada kalanya ibadah makrifat. Kemarin harus mempunyai kita nih 4 jalan lah. Jangan mencari duit saja 4 jalan. Ya Allah, mudahan aku nih dumping banyak ulian emas, lalu memasang dumping 4 set. Boleh. Ya Allah, mudahan aku nih cair duit kada pagat, lalu membuka toko 4. Boleh. Cuma yang pertama, Allah berfirman kepada kita, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak kuciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepadaku. Lalu caranya bagaimana kita tuh supaya beribadah kepada Allah? Lalu memiliki jalan 4. Nah, lepas di sini nang ini nang kanan, lepas ini nang ini nang masuk. Nah, ibadah tadi. Supaya kita benar-benar betul-betul mendirikan kata-kata Allah di dalam Al-Quran illa liya'budun tersebut. Lalu ibadah syariat sudah kita ketahui kemarin, ibadah tarikat sudah kita ketahui kemarin, ibadah hakikat sudah juga kita ketahui. Lalu malam ini kita lanjut masalah membicarakan ibadah hakikat. Di dalam kitab sini selanjutnya musannif berkata, qala musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi bi ulumihi fi darain amin. Kemarin ibadah hakikat itu orang yang mempanakan dirinya daripada nur Nabi kita, Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu ibadah hakikat lah. Ibadah hakikat. Tu salawat nang kada huruf kada bersuara. Zikir nang kada huruf kada bersuara. Orang yang mempanakan dirinya daripada nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu ibadah hakikat. Nah, lalu selanjutnya nur itu pada istilah syariat adalah hidayah dan taufik. Karena nur itu nama Tuhan. Firman Allah Subhanahu wa taala, walillahil asmaul husna fad'u biha. Artinya, bagi Allah nama-nama yang baik, maka jadikanlah zikir, biasanya juga dijadikan doa atau hubungkan diri dengan nama Tuhan. Jika diri ingin baik dan sempurna, ini adalah jalan hakikat, jalan sempurna diri. Karena diri belum sempurna jika diri tidak ada hubungan dengan nama Tuhan dan dengan nama Nabi. Diri kita ini kada sempurna, tapi bila kada terhubung lawan Tuhan, nama Tuhan lawan nama Nabi.
amun sudah kada sampurna tuh kita mau ulah wadai kada sampurna, mantah kada nyaman dimakan. Mau ulah anak kada sampurna, kada nyaman dilihat. Ba'amal ibadah kada sampurna, kada nyaman juga. Nah, jadi sidin untuk mencapai sempurna diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, orang tersebut menghubungkan dirinya kepada nama Tuhan dan nama Nabi, yaitu memfanakan diri daripada nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini ibadah hakikat. Tahu inya dirinya tuh, walaupun diri jasmani, walaupun diri ruhani, ini jasmani kita nih, dan ruhani kita tahu inya, kisahnya tahu, silsilahnya tahu. Nah, hilangkannya dirinya nang ada tujunya nang seikungan nang ini nah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu nur itu nama Tuhan, Muhammad nama Nabi. Muhammad nama Nabi. Berarti diri kita ini terhubung dengan nama Nabi, terhubung dengan nama Tuhan. Nah, pian jalan lah ke Jakarta membawa nama Gus Dur atau membawa Jokowi kayak apa? Aman lah. Nah, ini istilahnya lah. Tikinan sidin ada. Nah, ini ibadah hakikat ngarannya. Supaya kawal kita ini, firman Allah tadi menyuruh kita beribadah bertarusan. Nah, kadeda menyuruh guring, kadeda. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak kuciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepadaku. Sedangkan liya'budun itu fi'il mudhari' kada mempunyai syarat. Mafhumnya, mafhum muhalafahnya tufidu dawam. Beribadah itu batatarusan sud. Kada boleh ibadah istirahat, ibadah istirahat, ibadah istirahat. Quran kada menyuruh nang kaya itu. Allah memerintahkan kepada kita semata-mata beribadah kepada sidin. Ibadah syariat sudah kita ketahui. Sembahyang bisa istirahat ke, Pak? Nah, kemanapun kita. Ibadah tarikat kita membaca apa yang diberikan oleh masyayikh kita, bisa tarikat Nasabandiyah, Samaniyah, Idrisiyah, bisa istirahat. Jadi yang dikehendaki nang bata tarusan liya'budun tadi, guring beribadah, ma'ano dumping beribadah, apalagi nginum banyu beribadah. Kada kawa kita kada berilmu hakikat. Lalu ibadah secara hakikat nang mana guru barangnya memfanaakan diri daripada nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nur itu nama Tuhan, Muhammad itu nama Nabi. Lah, berarti diri kita ini terhubung dengan nama Nabi, terhubung dengan nama Tuhan. Ini ibadah ubudiyah hakikat. Yang kada sama ini kada kawa Pak. Guring tuh kayak apa ya? Syarat ibadah itu sadar. Orang beribadah itu sadar. Guring beribadah aja. Amun kada sadar kada kau beribadah. Orang beribadah itu sadar. Amun kada sadar kada dimakan ibadah. Sadar dirinya itu Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu namanya ibadah. Sadarnya. Nah itu. Orang mabuk kada mau ibadah. Sadar. Lah. Tahu dirinya tadi. Nah, ini ubudiyah hakikat. Nah, tiga ada kita. Baik ibadah syariat kita tahu
beribadah tarikat kita tahu, beribadah hakikat kita tahu. Nah, 4 jalan sudah nyamannya teh. Nah, karena Tuhan tidak menyuruh lain lah ibadah. Nah, ini jadi dirinya itu terhubung dengan nama Tuhan dan terhubung dengan nama Nabi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Yang ketiga pada istilah hakikat. Nah, ini pada istilah hakikat deh, adalah nur itu nur jat. Artinya nur itu diri Tuhan. Nah, berarti kalau kita qaram, kalau kita fana dengan nur Muhammad, berarti kita dekat dengan Tuhan, dekat dengan diri Tuhan. Yang bisa dekat dengan Tuhan itu, yang bisa hampir dengan diri Tuhan itu hanyalah nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, lain kada kawa jauh. Kemudian kita membahas masalah Muhammad. Tadi kan nur galada. Nah, jikir tuh orang tuh jikir terus kok. Orang kalam fana di nur neh. Jikir talusnya, jikir nak ada bahuruf bersuara. Ayo,